Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире пӗрремӗш Б класра вӗренетӗп. Аверкина Виктория, Иван Малгай, Ҫӳпҫе. Чаплӑран та чаплине, хаклӑран та хаклине хунӑ хӑйӗн ҫӳпҫине пирӗн ватӑ асанне. Акӑ вӑл тухья, хушпу, тӑхӑнмашкӑн хатӗр пул, ҫутӑ кӗмӗлӗ типет, ҫӳлӗккине куҫа ҫиет. Ҫамкаран чыхма масмак, вӗсен ташлама пушмак, икӗ акӑрлӑ кӗпе, курҫанпа тӗрленипе питӗ хӳхӗм курӑнать. Тӑхӑнса кӑтарт ӑна асанне туй тумӗпе, ҫамрӑкланчӗ пӗтӗмех хӑйӗн ӑшӑ кунӗпе. Пул эс сывлӑхлӑ куллен, ан чирле, ҫӳре хуллен. Эп ӳссе ҫитӗниччен ман туйра савӑниччен.